Zapraszamy na koncert psalmu. Sobór uchwalił kilka dokumentów. Sobór uchwalił kilka dokumentów. Konstytucję o liturgii, objawieniu oraz o Kościele w świecie współczesnym. Deklarację o wolności religijnej w stosunku Kościoła do religii niechrześcijańskich. Sobór uchwalił kilka dokumentów, a także dekrety o ekumenizmie, o środkach społecznego przekazu, kościołach wschodnich, działalności misyjnej. Sobór uchwalił kilka dokumentów. Efekty soboru okazały się trwałe, dalekosiężne i różnokierunkowe. W wielu środowiskach Kościół odzyskał wiarygodność i dynamizm. Sobór uchwalił kilka dokumentów. Poruszyłyście mnie, to było piękne, Głębokie brawo. Słuchajcie, my często tutaj mówimy ludziom, którzy przychodzą, że to jeszcze nie ten czas, nie ten moment. Dziewczyny, to jest wasz moment, jesteście gotowe na sukces. Co mogę powiedzieć, proszę tutaj księdza, ale zajebisty wykład. Brawo.